Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini di Tizi Wezzu, anda ad d-nawi ɣef le bilan ajdid i d-yeffɣen di teɣlift n tezmert neɣ le ministère de la Santé i d-yewwin ɣef waṭṭan coronavirus. Nenna-yas ad wen-id-nawi d acu d-yeffɣen d amaynut, ad t-id-twalim akka tura di le résultat-akini défilant i d-tettwalim akka dakini. Ihi yewwi-d akken belli yennerna waṭṭan coronavirus di tmurt n Lezzayer s 108 n yemdanen yuḍnen nniḍen, gar 2268 i yessaweḍ akka tura wid yuḍnen akk di tmurt n Lezzayer. Wwḍen leɛfu Rebbi 12 yemdanen, u wwḍen leɛfu Rebbi 12 yemdanen, d ayen i yessawḍen tura, wwḍen leɛfu Rebbi azal n 348 yemdanen di tmurt n Lezzayer. D acu kan, lḥemdullah, ḥlan 783 yemdanen, neḍmeɛ ad d-ifk Rebbi ḥellu s lɛejlan i wiyaḍ nniḍen. Ihi wwḍen akka akkit total tura 348, 348 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di Lezzayer, di lǧerra n waṭṭan-agi coronavirus. Ma di Tizi Wezzu, di Tizi Wezzu ffɣen-d isallen, ladɣa wid i d-yewwi gma-tneɣ uneɣmas Racid Ḥamutan, yettawi-tent-id, yettawi-d isallen à la source, yenna-d akkenni belli llan tlata imuḍan ijdiden i d-yernan ɣer le bilan i yellan uqbel, akk diɣenni yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen wemdan. Donc, d acu n tlata-yakini anta lǧiha, yenna-d les cas positifs akini ffɣen-d yiwen deg Uẓeffun, d yiwen wemdan yesɛan 54 iseggasen di leɛmer-is, taddart n Wedrar n At Qeḍiɛ, deg Uɣrib. Donc, ma d wiyaḍ, d snat tulawin, yiwet tesɛa 40 n sna, tayeḍ 35 iseggasen di leɛmer-is, i snat zedɣent di tama, di lkarti mi qqaren Twares, di Draɛ Ben Xedda neɣ Mirabeau. Voilà, yenna-d ayakini akkit yessaweḍ, donc, akkagi tura, lwilaya n Tizi Wezzu tesɛa 90 imuḍan positifs i d-enregistré deg mi yebda lhemm-akini n coronavirus. Ma d winna yewwḍen leɛfu Rebbi, d yiwen wergaz, d yiwen umɣar yesɛa 86 iseggasen, taddart n Bukellal deg Iflisen, yella ikcem ar sbiṭar di Tegzirt, i sbiṭar n Tegzirt. Donc, yenna-d belli d wakini d wis rebɛa n wid yemmuten di tama n Tegzirt, ad ten-iṛḥem Ṛebbi akkit wid yemmuten, wa d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-nsen, wa d-ifk diɣenni ccfa s lɛejlan i imawlan-nsen. Voilà, d wikini kan i nezmer ad d-nini akkagi. Tura, donc, lwilaya n Tizi Wezzu tessaweḍ ɣer 17 yemdanen i yewwḍen leɛfu Rebbi di lǧerra n waṭṭan-akini n coronavirus. Yenna-d diɣenni Mass Racid Ḥamutan, yenna-d Docteur Ḥasan Baca, le pneumologue, i yellan ula d netta yuḍen, yeffeɣ-d ass-akini, yeḥla, donc, yeffeɣ-d di CHU, yenna-d yeḥla, netta tura yerna-d ɣer 10 nniḍen i yellan ffɣen-d ḥlan, imidewen dakini di lwilaya n Tizi Wezzu. Donc, d wakini i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ kan akka s lɛejlan, ad nuɣal Ma hat ad nwali ma yella ad nuɣal ɣef 9, rjut-iyi ɣer 9:15. Ma qqleɣ-d ɣef 9:15, ma bɣan ɣawen-id xedmeɣ-d en direct d lɛali, mulac ad nini kan ad nexdem en direct, balak ass lǧemɛa, ma yebɣa Rebbi, ma d ass-akini yezmer lḥal ad nesteɛfu. L'essentiel nefka-d akka un bilan, ad nwali, yezmer lḥal ad d-nuɣal juste bac ad d-nefk les bilans, u ad nsel i Maǧid imahat d acu ara d-yini di hna i Fransa, d acu yellan. Ad nwali, ttiɛad ɣef 9 d asawen, ma yella wamek ad d-nawi le direct, ad t-id-nawi, mulac ad t-neǧǧ i wass n lǧemɛa, ad d-nuɣal ass n lǧemɛa deg yiḍ, akken nwulef. Ihi akkagi d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nemlilet ihi i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.